Чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республика ертӳҫи ялсене ҫӗршер пин тенкӗ пама йышӑннӑччӗ. Ача-пӑча лапамӗ, палӑк, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли вырӑн тата ытти те. Ҫак тӗрев ял-сала сӑн-сӑпатне улӑштарма май памалла. Конституцие улшӑнусем кӗртессипе сасӑлав иртнӗ тапхӑртах ял-хуласем 100 000 тенкӗпе мӗн тӑвассине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑх 1873 вырӑнта хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Нумай ҫӗрте ача-пӑча лапамӗ хатӗрлеме шухӑшлаҫҫӗ. Ҫакӑ пур проектӑн 30 ытла проценчӗ. Палӑксемпе стеллӑсем вырнаҫтарас шухӑшлисем те пур. Вырӑнти культура ҫуртне йӗркене кӗртессипе те тимлет ял ҫынни. Утӑ уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пур ял тӑрӑхӗн те хӑйсем патӗнче суйласа илнӗ проектсене республикӑри ял хуҫалӑх министерствине тишкерме ҫитермелле. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски ял тӑрӑхӗнчи ялсенче пурӑнакансем те хӑйсене мӗн кирлине палӑртнӑ. Октябрьскинче пулать пирӗн сценӑна крыша тӑвас пирки Кивӗ Тукайра пулать спортивная площадка, Хурӑньялта пулать спортивная и детская площадка, пӗрле иккӗш. Тупай Сӗмӗлӗнче памятник улӑштаратпӑр, Пукашра кӗпер тӑватпӑр, Акшикре спортивная площадка пулать, Истерекассинче урам освещение пулать. Ку, наверное, пӗрремӗш раз историнче пулчӗ ҫакӑн пек пӗрремӗш 100 000 кашни яла парас тени. Ытларах эпир ӗҫлетпӗр. Ҫав Минтранс укҫипе ҫулсем тӑватпӑр и инициативный бюджетеренпе халӑх мӗн тӑвасшӑн, ҫавна тӑватпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Иванова, Андрей Шоклев.